Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijjar video mazé añára saiyum de daily life mazé use óinna añára kessú sóbi loire, añára vocabulary re saiyum. Buzíte asan ófan añára ekkuare example sentence loire saiyum. Hás gorí in daily life mazé beca beci házot aiyé. Te añára beci hotá no barai, añára direction video re cúru gorí. Aiyó tóile sai. Number 1 añárar óilde proclaim, proclaim. Proclaim en hoilé endilla sorkari bafe publicly endilla announce goron ibáre ki hoó? Proclaim en hoó. Tóile añára example sai. To announce or declare something officially or publicly. Ze honó ekkán jinis declare goron officially endilla publicly, endilla aziya folna zagar mazé school or result funai der, héndilla publicly ore endilla ze honó ekkán jinis ore declare goron, elan goron, ibáre ki hoó? Proclaim, proclaim en hoó. Hás gorí in beca beci házot aiyé wording. Añára example sentence mazé sai. The teacher proclaimed the result of the test. Teacher e elan goijjé, proclaim goijjé, the result of the test. E test or result ore, mani test or result ore ítara ki goijjíl? Proclaim goijjíl, elan goijjíl, en hoó sádde. Tóile ítara entán diyé de, entán mane fas óiye dóro, ítara result hondilla nille, híyanore elan gorí diyé teacher e, en hoó sádde eriya. Tóile yar for 2 lombor sentence mazé sai. The president proclaimed the new law yesterday. The president proclaimed. E president e, razaye proclaim goijjé, mane ki goijjé? Elan goijjé. The new law, notun kaida kanunore elan goijjé. Yesterday, gota hailla. Tóile 3 lombor sentence mazé sai. He proclaimed his love for her in front of everyone. He proclaimed. Híte zahiri bahiri hoi diyé, publicly hoi diyé, en hoó sádde. He proclaimed his love for her in front of everyone. Tóile proclaim mane óilde ki goron? Zahiri bahiri, publicly, endilla officially ze honó ekkánore declare goron, hoi don, elan goron, announce goron. Ibáre ki hoó? Proclaim en hoó. Acá gorí buzí faijjó buli re. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word óilde ibá hondilla báfon en hoilé ze honó ekkán jinis murhai báfon, deeply báfon. Ibáre ki hoó? Contemplate, contemplate, contemplate en hoó. Tóile contemplate en hoilé ze honó ekkán jinis murhaiyóre, mani deeply báfon, ibáre hoó. Añára example sai. Mani example mane ki hoór? To think deeply about something. To think, báfon, deeply, murhaiyóre báfon, about something. Ze honó ekkán cizor babote murhaiyóre báfon, héddurot sodor bodor no báfon, murhaiyóre yián keén de, hondilla de, endilla murhai báfon, ibáre ki hoó? Contemplate. Tóile añára example sentence sai aró clear gorí buzí faijjum. I need to contemplate before making a decision. I need to contemplate. Añáttin murhai báfa foribó before making a decision. Ekkán decision loibar age, ekkán decision loibar age, ekkán faisala loibar age añáttin murhaiyóre contemplate gora foribó, báfa foribó, en hoitó sádde. Tóile yar for añára 2 nombor sentence mazé sai. 2 nombor sentence mazé hoódde, I am contemplating whether to go to the party or not. I am contemplating. I am contemplating. Añí báfir. Whether to go to the party or not. Party mazé zaiyum né no zaiyum. E party ibár mazé zaiyum né no zaiyum, añí báfir, en hoitó sádde. Acá gorí buzí faijjó buli re. Contemplating mane óilde murhaiyóre báfon ze honó ekkán cizor babote. Aiyó tóile yar for next word ore sai. Next word óilde mane ibá ekkán loi ekkán loi laha don, bari don otóba fozzat goron en hoó. Tóile ibáre ki hoó? Clash, clash. Clash or mane óilde, mani ezzon ezzon loire fozzat gora, maramari diya, ibáre hoó. Otóba endilla mani ekkán cic loi arekkán cic loi bari há, mani añárar hotár mazé laha mara en hoitó sádde eriya. Tóile ibáre example sai. To collide or conflict. To collide mane óilde, mani ekkán loi ekkán loi hit, mani bari diya, lorai diya, mani bari mara, force loire ibáre hoó. Bari háriya. otóba ki gorá, fozzat gorá ezon ezonore. Ibáre ki hoó? Collision hoó. Añára example sentence sai. The two cars clash at the intersection. The two cars, e gari dinan bóle clash, laha dil, bari dil en hoóde, mani ekkán loi ekkán loi muámuikká diyé de eriya. At the intersection, diniyanor dormiyanor mazé. Tóile gari diniyan ki óijjil? Laha dil en hoóde, doromoro gorí óre ki óijjil? Attack hái de eriya, ekkán loi ekkán loi ere. Tóile 2 lombor sentence mazé sai, the two teams will clash in the final match. The two teams, e team dunuwa bóle, will clash, ki goríbo? Fozzat goríbo. In the final match. Final kélar mazé, final last kélar mazé hítara team dunuwaye ki goríbo? Fozzat goríbo, en hoitó sadde. Tóile clash mani óilde ei fozzat gorón otóba ekkán loi ekkán loi ki gorá, forcefully óre mani lorai diya eriya, bari hái ibáre hoó. Tóile 3 lombor sentence mazé sai, the clash between the two groups last 4 hours. The clash, e fozzat, between the two group, dunu group dormiyanor mazé zibá uggwá ki óiye, fozzat óiye, maramari óiye, e fozzat ibá last 4 hours, goto mani 4 gónta loti ór en hoitó sadde. Tóile clash mani óilde ki gorá? Mani fozzat gorá, otóba ekkán ekkán loi cic loi ere ki gorá? Bari diya, ibáre ki hoó? Clash en hoó.